Mi Siangthote Tangthu cih thulu nuai panin ah Mi Siangtho Vincent of Saragossa tangthu hong hawmsawn ning. Spain gam i a masa pen mi siangtho ahi Mi Siangtho Vincent in kum 300 hunin Spain gam ah suak hi. Amah pen Saragossa Diocese i deacon khat ahi hi. 340 kum Diocese kumpi in Khristiante a bawlsiat mahmah hunin Vincent le Siaro Valerius manin thong sungah khum uh hi. An le tui pel lo banah a tuamtuamin bawlsia uh a, ahi zongin Vincent in amaute upna hangin bangbang bawlsiatna hitaleh a thuak dingin kikingsa-in om ung ci-in Siaropa tangin kumpipa kiangah zasak hi. Tua thu a zak ciangin kumpipa heh mahmah a, Vincent pen a tuamtuam tawh nasiatakin a bawlsiat nadingun a nautangte thu pia hi. Amaute in Vincent leilakah lumsakin a sathemte a lengkhiat dong a pumpi sikkhau tawh nasiatakin sat uh hi. Tua khit ciangin Vincent pumpi ci tawh zutin meitungah hai uh a, tua zawh ciangin beel kitam themte a kithehthangna khan sungah koihin tua lai-ah Vincent si hi. Vincent in simmawh bawlsiatna a thuak laitakin lungnuamtak le citakna tawh a thuakna a mu thongcingpa in lamdang sa mahmah a, a mawhnate kisikin a lungsim kikhel hi. Vincent i luanghawm ip sungah koihin gun sungah a paih uh hangin Khristiante in mu uh a, hoihtakin vui uh hi. Tua hun pan kipan Mi Siangtho Vincent zahtakna pawlpi sungah kizel hi. Mi Siangtho Vincent aw, kote ading thu hong ngetsak in.